Хӑналӑх пурнӑҫ ахалех кӗске, ан васкӑр ӑна кӗскетме тесе калаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Шупашкарти чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем чан ҫапаҫҫӗ. Пуйӑс айне пуласран шикленмен ҫынсем юраман вырӑнта каҫса ҫӳреҫҫӗ. Асӑрхаттарусем пулӑшмаҫҫӗ. Айӑплисемпе яваплисене шыранӑ вӑхӑтра хула ертӳлӗхӗ мӗн тӑвать? Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Пӳкле каян пӳлӗнет, тавра каян ҫу ҫиет. Апла пулин те Шупашкарти ҫак вырӑнта кутамккапа е ача кӳмипе 600 метр ҫавра ҫул тума тата 20 минут ҫухатма пурте хевте ҫитереймеҫҫӗ. Пурнӑҫпа вилӗм хушшинче вара пӗр утӑм. Пирӗн питӗ нумай ҫак ҫул урлӑ шӑпӑрлансем каҫаҫҫӗ. Кунта халь шкулсем лараҫҫӗ пирӗн. 36-мӗш шкул, 19-мӗш шкул, 57-мӗш шкул. Вӗсем питӗ ҫывӑхра лараҫҫӗ. Ача-пӑча садикӗсем те нумай кунта пирӗн. Велосипедпа каҫакансем те питӗ нумайӑн, коляскӑсемпе ҫӳрекенсем те питӗ нумайӑн. Ҫавӑнпа вӗсене чарас тесе тӑрӑшатпӑр. Кашни сехетре кунта вӑтамран 80 ҫынна яхӑн каҫса иртет. Такӑрлатнӑ ҫулпа ҫӳрекенсенчен чылайӑшӗ ятарлӑ паллӑ пуррине кура мар, йӗрке хуралҫисем мӗншӗн чарнине те тӳрех чухласа илеймеҫҫӗ. Ахӑртнех, пуйӑса машинист сарӑмсӑр чарас пулсан та тӑп тӑриччен тата тепӗр ҫухрӑм кирлине вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Ҫынсене кӗрсе каяс мар тесе вара машинист аякран курать те чарать. Ун пеккисем пирӗн пӗлтӗр те икӗ пӗлтӗр иккӗ мар, пӗлтӗр вӗсем нумайӑн пулнӑ, 7-8-та пулса пӗлтӗр. Кӑҫал вара пӗр хӗрарӑма сумкине ҫаклатса кайнӑ тепловоз, тепӗр хӗрарӑмне кӑштах ҫапса кайнӑ, но вӗсемпе калаҫма май пулман, мӗншӗн тесен вӗсем кайнӑ кунтан, тарнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та ун пек япаласем ан пулччӑр тетпӗр вӗт-ха эпир. Эпир ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр. Тавра кайма ӳркенменнисен ҫак чӑнкӑ та кивӗ пусмасем тӑрӑх анса хӑпармалла. Пирӗн корреспондентшӑн ку, паллах, йывӑрлӑх мар. Анчах ват ҫынна е кӳмеллӗ ача амӑшне каламасӑрах паллӑ, ку ҫулпа ҫӳреме тата та хӑрушӑрах. Эппин кунта урӑх ҫул шырамалла. Построить какой-то наземный. Ҫӗр айӗнчен е ҫӗр ҫийӗнчен каҫмалли кӗпер тумалла. Паллах, кунти картлашкасемпе ҫӳреме май ҫук. Ҫулсене хупса лартнипе ыйту татӑлмасть. Ӳкессине пӗлес пулсан тӳшек сарма хушаҫҫӗ. Ӑна хальччен хула ертӳлӗхӗ хатӗрлесе хурайман-ха. Ку ыйтӑва татса пама куҫпа курмалла, чунпа туймалла. Ун валли Шупашкар тӳре-шари кунта эрнекун пуҫтарӑнать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев.